kağıdı lazım bize. Sonra bunu böyle katlıyoruz. Bu A4 kağıdımızı böyle dikdörtgen ince bir şekil veriyoruz. Sonra açıyoruz. Bu sefer üçgen yarısı, 2 tane üçgen yarısı değil, dev gibi bir üçgen yarısı yapıyoruz. Sonra bunu açıyoruz. Sonra tekrar büyük bir üçgen yarısı yapıyoruz. Sonra tekrar açıyoruz. Sonra kağıdı büküyoruz. Kağıdı büktükten sonra yapıyoruz. Kağıdımızı çeviriyoruz ve şu öndeki üçgen yarısını yukarıya çıkartıyoruz. Ama aşağı indirmiyoruz. Yukarı çıkartıyoruz. Şimdi göstereyim size. Böyle yapıyoruz. Diğerini de aynısını. Böyle katladıktan sonra böyle çıkartıyoruz ki gerekli olacak. Şimdi burayı şuraya katlıyoruz. Diğerini de aynı yapıyoruz. Burayı şuraya katlıyoruz. Katladıktan sonra kağıdımızı yapıyoruz. En ucu var ya, onu aşağı indiriyoruz. Böyle yapıyoruz kağıdımızı. Sonra alıyoruz kağıdımızı. Sonra biraz kağıt kalınlaştı. Dikkatli olun. Böyle katlıyoruz. Katladıktan sonra böyle bir katlayalım ki neden olduğunu sonra açıklayacağım size. Videonun sonunda bekleyin. Şimdi makasayı da acınız olacak bu bölümde. Şimdi üstünden başlayarak alta kadar kesiyoruz. Kestikten hemen sonra böyle dümdüz kesiyoruz. Ama dikkatli olun. Elinizi falan kesmeyin. Siz bu bölümde, hatta siz yapmayın, bir büyüğünüzden yardım isteyin, o sizin yerinize yapsın. Şimdi üstünü kesiyoruz. Kestikten hemen sonra onun ikisini çıkartıyoruz. Yani çıkarttık. Sonra aşağıya küçük bir hamle yapıyoruz. Yani yaptıktan hemen sonra kanatlarına geçti. Böyle. Sonra da diğer tarafı. Şimdi de makası al anne. Yani siz makası alın. Koyun bir yere. Şimdi böyle arkayı da katlıyoruz. Aç bir arasını. Bakayım. Biraz iyi oluyor. Bastırıyoruz. İyice bastırıyoruz. Çekil. İyice bastırmanız lazım bu kağıt uçak kanadında. Yoksa ters çıkabiliyor. Tam istediğim gibi çıkmıyor. İsterseniz bu kağıttan uçağı
hatıra olarak da saklayabilirsiniz. Açtık ve kağıttan uçağımız bitti. Bu kadar. Teşekkür ederim. Rica ederim anne. Ya harika. Anne videoyu